ni igikundi kirimo abasore, ni abasore bari kwiruka rwose mu buryo butangaje, birutse basiga abandi, bigabanyijemo abantu, bigabanyijemo ibikundi, ariko kandi bikozwe n'aba basore kubera ko bo bafite amaguru, bashakaga kuja ngo kuri ambasade ya Kongo n'u Burundi, ariko kubera ko ari kure ntabwo byabashije ko byabaye ngombwa ko baja kuri ambasade, ahubwo byakorewe mu mujyi rwagati mu maofisi ya guverinema hafi n'abacuruzi, ariko nanone ni ibintu byitonze bibaye mu mutuzo, nta kintu kiri kwangirika, nubwo bavuga ngo bakeneye justice. Yewe n'abanyakenya bagiye babajoyininga kugira ngo babane nabo muri iyi myigaragambyo kubera ubwinshi bagaragaje. Ni abantu barenga nk'ibihumbi 5, biba ngombwa ko n'abanyakenya bavuga ati biriya bintu ntibishoboka, barareba ibipankarite byanditseho abantu bakeneye justice, abanyakenya bagatangara cyane ati ibintu ntibishoboka, ni gute biba mu gihugu kirimo abantu. Ariko nanone batangajwe n'ukuntu aba bantu bitonze batari kwangiza, ariko bakavuga ati ariko abantu batabana n'abantu bameze batya ni abantu bameze gute. Ni abantu benshi rero turagenda tubereka byose ni hano kuri Africa Media Live, ubundi muri kumwe na director Gabi kuri mic. Haki yetu, haki yetu. Aha rero bari kugenda bavuga ngo Tshisekedi perezida w'u Burundi ati dushaka uburenganzira bwacu, kura abasirikare bawe mu Minembwe, ukura abasirikare bawe mu Minembwe. U Burundi mu by'ukuri barahamagarira u Burundi gukura ingabo zabo mu Minembwe, barahamagarira leta ya Kinshasa kureka kwifatanya na leta y'u Burundi. Wakongomani wanaoa ndugu zao Wakongomani, acheni hiyo maneno. Sisi wote ni Wakongomani. Ni hiyo ndio imefanya tukutane siku ya leo. Mimi ni Mtetela. Ongea Kitetela, haina shida. Kongo, Watetela wanaongea lugha yote. Sisi tumetoka mahali Lumumba. Lumumba alikuwa nationality yetu. Nataka mnaijua vizuri. Wacha tuongee kwa Kiswahili watu wote wasikie. Kiswahili ni tunajua ni langue nationale ya kwetu. Hautatoa Mulenge kutoka Kongo. Mulenge ni pati ya Kongo. Narudia Tshisekedi. Kazi yako ni kuharibu pesa ya Kongo, kwenda Ulaya, matripu mingi, na watu wanakufa usiku na mchana na kupiganisha watu. Mobutu aliingia, Wanyamulenge walikuwa. Kabila akakuja, Wanyamulenge walikuwa. Basi wewe umetumaliza. Umemaliza wa mama zetu, umemaliza wajomba zetu, ng'ombe zetu wameua watu wengi sana. Wacha kukuua, wacha zetu. Na mkiendelea hivyo msifikirie itakuwa rahisi hivyo, sio rahisi. Haitakuwa rahisi. Mwe mnaona mnaua Wanyamulenge, lakini sasa kama mimi umeniuia mama, unafikiria nini? Na mimi baba alikuwa na mabibi wawili. Unataka nichukie wale watoto huyo mama mwingine Tshisekedi? Siwezi wachukia, wale ni wandugu zangu. So acha kuua Wanyamulenge. Mulenge ni Kongo. Na itabaki kuwa Kongo. We need justice for Banyamulenge. Tokufi meto kosila te. Tosali. Tokufi meto kosila te. Tosali. Tokufi meto kosila te. Tusarangira. Tukome abantu bakomeje kuvuka. Banyamulenge oye. Banyamulenge oye. Justice for Banyamulenge. Justice for Banyamulenge. We need justice. Tokufi meto kosila te. Yo chilolo na ndaishimbe wana koko kufa etika bazali bompwa okende kuna banyama basabite moko kabisa niondoke Sara
tuzarangira ntabwo ducitse intege ntabwo tuzarangira ntabwo tuzarangira ntabwo ducitse intege ntabwo tuzarangira Okay. Stop killing Banyamulenge. Stop killing Banyamulenge. We need justice. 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 Haki yetu. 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 Okay.
kosila te tusarangira tukome abandi bakomeje kuvuka Banyamulenge oye Banyamulenge oye justice for Banyamulenge justice for Banyamulenge tokufi meta kosila te yo chilono na ndaishi bewana okokufa esika bazali kompwa okende kuna banyama basalite moko isa Sarangira na kutuchisineke sarangira Mwana mimi Mwana wewe wapi msekoko mwana wapi msekoko Kubera ko twareke mwana wewe wapi msekoko wewe Nikitwakoze mana wapi msekoko mana wewe Nikitwakoze kubera ko twigabanya mwana wewe abantu bagafata bakoze abantu bagafata bahemuki Mwana wapi msekoko Yesu wewe utwagusenze wapi Ntabwo ducitse intege gusa Imana izaduseka Yesu we Mana utwibuke n'ukuri aya marira n'ukuri Mana utwibuke Yesu we utwibuke Mana utwibuke Mana we twararize bihagije Mana twararize bihagije Yesu we Mana we ababyeyi ko barabyarira ku mitwikira abana ko barabura icyo bambara kubera ko turi Abanyamulenge gusa icyo gusa Mana kubera ko wabyemeye Mana we kubera ko wabyemeye generale wacu ko agenda kubera ko Mana A world of stories.